balenga bandolera nyumba kyawe mukia maboko na ikiri nyumba kyawe mukia maboko hiyo biye mono tusabe monenya saa ensa ya bene kwa rumbi antene busubana bawo asa achenu mono chemonya bantu no ndibwensi na waikaranzete lakini kwa roli rimbuya ntenene ontumeke buneke bekedo kya kereu musombona tumekamambia na etia amangana hongwa ya tiria sare asoka sere ugirigiya agendare bono yande kirisa ya bene moima toji ko igumo ga tobo ni makuru asekero kya ukobonene nke uyimukiruru wetra sende ayango kwa ndariya yana na yao ekerago tori jingoro chabana bawo na inchantori tinde masuru tubakana kare ona taramu na itu asense kwiga tuwakorere amangana yo sasi mabuya sire Yesu Kristo asana kwengena amen usani onanarora na agenda buoye ibona ikanzit nere konyongitaire ayare nere konyobodi ngamurana rocha mwane akangarika mumbwelia konyomie tokoro nkanyora nga obwenire gaya nayo ikoliye yes very good tena kwani abana banyasa biye mono umwanjonga ya target ona ya no negisi nga yo tanga ine yo gurum ebuneke yo guruma yekorek karanza musani ona naro yonde na inde na mwa garaba kisi mnabona mwareta bogese kanisa gusega bagoje kanisa ukarete kusaidia se kanisa na ande kwenye dagi woja semete rangana mwaye mwaga na na kresi nyo denga diganda rongo singo jado itaba maete angene kanisa bandu bara eti anyembara ataka woja kanisa tuliko waleta se kanisa mwaga mugunde na ate mumuruti na ati target lakini biyamo na yekara mwanchire mwarule consent mwarule minute ewanjire kuruzidira na alia alisto agora ndike toda ndike igona amugo sungusu metu igosiororia ekero wanya saye korek ekorek engondi nabe eyemo oranyole neyemo nya saye korek ndike omuntu naro yomo division yekorunga North America division ekabange kuruseri ne mwangete bakarigije ese chinyinge kimilioni bamunyedenga no musanga bigorandi ngire nek omonene ekaraba kurite kurandia ekere kuria koletwe omonto yamuwe gakero bageitia bagakumia bagaichana ngitwaza likibese ngeke twakora iga omonto magaro ndiki na noyo mucha gotulika igoroteri ko ngena no muganda ekogenda segori anagire gina gorotiki gotulika omuntu yoyo omuntu regete bona tigamba tevi tanya kugenda kusi ya Burandia akagenda sama burayis akamwegeria kera atoregete lero ne tubwa tumurandi okumete nsengima akokwa ele otagide kusi ndi theology akokwa nga makifilile bare ngamo bakumuriwa okurandia lakini wetera asare abantu bali batorikira omonyete bali bali kwitandika noyomo wananya sawa kuremere bona abantu onchika kurandia chimilioni chawo yokora ngene kigotegera igona sai na bwate enchirawo kora ngene awe kuremere mo ane nuguti expectation kina wajira mijikirana lakini yasai na bwate ngene ayakora ngene ekorekana one Waleroyo ndokole atosame tade kurusedi yaeli olide my brother ojira so siwanya sa nkimoganeti igore yakore ndiki yabeke tikinga omonyabe boyomo gaoncho kire amara ekaigoro nigago chengamono omonyabe boyomo Gaucho kire amara ekaigoro nigago chenkamono iwami to
tigamame mokore amaya vamito tigamame moya kore amaya imoriye omorembe moyo tunyane mono moriye omorembe moyo tunyane mono iluwe mwanga pi. But my brother yomo ori yomorembe ayo tunyane igurunga gyego gora eguchinga Korani kwane kuri nyasantumire ndete busubwa abana baye asesemene nuguti igegoteba nakori icyaseke gusi ingo imukyo kobogo kwawo imukyo kobogo kwawo guserusyo kobogo kwawo abuso kobegete move your hand wanakori kege songo egeswali toa mkono wako. Hiyo ndio mada kuu ya mahubiri ya siku ya leo. Na sasa nayaleta kwa njia hii. Kulikuwa wakati moja mvua ikanyesha, ilikuwa ni mwaka 1505 AD 1505. Bwana watole 2021 oyongo jikoleta igoro muganoye no munyabiboyo mo ebe young man musawe yomo moke olenge gutara ekera gutara wana wanyasai iwa ekera gutara asimeteme bagotewa. He was walking the German forest igago daro sana lokaralia aru cheremani kagotara mugasogati chinkoba chigaka embrega toyo gukumia chinkoba chigaka ekeraro sana rimalia kare chinkoba chiagete akagunza samarwaye akaoboa akaondoka akamenya kunyole ndeke mungeri yajida so mutwaye agateba ngaye omachenu Saint Anne ongabere ekerora anturi kurunsa tinko gotiga nina chekina gotaramo naye nina chekina kokorera eneri yeta amanyete tamanyete nyasa iga amanyete ngararo machenu okurunga Saidu Anne nera sabete karagwete se amarwaye kero monda ko modirite enkobandana gwaka pako 10 inkobatera atwa ngura akira arenkobe yake etaraji waka maleka uravuka bwachire yo waka sapa ko rende ki ogali tiganda ganeke okorekana egaka chinkobi mumururi akagwana nsi ali akarare sa karomoni okorere agasabanga gaki ongamere nkonto bodo kurusaiga ni koremere yawo nimbo mwegenwa asobokorere gwemirimo yawo. Saint Anne nga mutakatifu Anne enkoba kigasira nebre yakaranga tukeke kigasira igogo sabakwanye ebre yakaranga tukeke egasira Elietariaye. This young man igakurunga Martin Luther igarengo munyisigara igarengo munyomarwa tamanye dini hiki tamanye tobo Kristo niki lakini chinkoba kigaka mugasogati akaguza samuraya akainyorola narogo sasimwa ogurukumwa mtakatifu nani Anne kera wete saria iguna jinkakarikia asirete akamenya gotebanga nimo mwegenwa ekerora ngite kurunsenga iga nanda nina chekina na inche imbe umukwani I like to become a priest. Kerwan to ligurunsenga Martin Luther akabo mwegenwa se kwano yaye ase pagani munoyo tamwe ilinya sana akamana koimuka akagenda aze bakoro basumweke mombo a monastery namangana at the Roman Catholic Church asabantu bobo Kristo bagosoa bago gikurichira chamana gende kiki yobo Kristo nera garate kina garate akaendororo kera chieto re Maria
nyasaye akamana gochande aliyese monastery ngana soko na chekina oko na kwaegwe susuro asanye ngiye biyoka bilikuwa akolire agasoa onagire kina atoreke lakini alia edis nyo likonora na asenge ngiye tukeke yebibe ekararite iranga nina jekira bona akona weitia akomo mukwana atakoba omuzaziroti akamana kweita bitikore makeumisa agaiteka manyinga gatwita nyora dimoremba senkoro yaye litukeri momo tukobomo ekera wana wanyasaye akona weita okona kanyorege susuro baoteranga iyana went penaze abda penaze iwa egesusuro nyimase ngedokeke sege susuro kona weita senge jebi biao akamara kona gateba iga abana wanyasaye iuna wateba inga imara monastery akamara gatema ngijuad akaremereria konyore bisuro biri maria imbaria omona omuntana kire kinda ko mu Kristo is not an instinct ne sawari naki enkon akamana goteba ageita akenyarora agakanga ki itodi ekanago chiko ko misomo ro hemono asinge njoro bwebibe ayoite ama digagigi ntambe ayosare ngalinda tuaro molembe guna goteba nga isakwe ngata mono ni tuaro molembe asinge biane ito mwero yone tuaro molembe asumogero yone akamleka agaterengana yemoiga I must do something to satisfy the offended God akamleka nyamana bitogordik toya akanateki nanga egentonkere kemo ntakire como korora nyasaye endagora ndikiki angabiri muna bateona nyasaye. Listen, he began to study the Bible agachaka wasoma ndikiki ebuku agateroni ngento ninyeita ninyemiarora egentonkere kemo ndamo korora nyasaye endagora ndikiki angabiri kamana basome ebuku yaye akamana basome ebuku yaye tako yeigwa litukerimo obutugo ngatekera tabula tomolembe akamana kuigole ebuku yaye iga abana banyasa akaigole ebuku yaye iga awateba iga diruwe lyarikera abarumi diruwe likema dukyama abarumi imase dubaleta kukyaba abarumi nsenkeyo akamana kumira liuko lilikera dukyaba abarumi a letter written to the Romans akamana kuwa gaikera musari woteba iga for the wages of sin is what? Sin. For the wages of sin is what? Is death. But the gift of God is eternal what? Life. Found anywhere? In Jesus Christ. Inga omunda sobeda ukya orumisano nemo eke gusi omumuruyo moke agetikwe umisa kanyamolembe tokoreti toyi akamade ntonkere kemo nyasaye oyogetibu na inchaga ndikore ndikiki nkore agaswa osomebuko imaria asege susuro okweru asubu Kristo ali sero mani kadrike mone sire bantu bagosoa akamuna konyora mone tokoreti toyi agatebe ntonkere ndakore nyasaye yo ogekira mona ite nyoro molembe some gitabu ky'abarumisano nemo 13 ngonyore bwango nandekera ogosoma unantenene don't quench the spirit ogotenena wasoma ase komere the flow of the spirit what mukake ne fristobu kwa yana kuandigirelia wono chaka na kiaba nyaluguti engeri yeninge kiki na makweri korende keuke nyasaye nobo gimabwa kale na kale ase Kristo Yesu omoneno itukazi na kinabate musale obugimo bwana kibwale omunywe sigara na munyuge ndukike amarwa akamanya konyora iga ine ndo cha marwa tatagira so muswango bwanya sana ndoje sigara usalie kabenye yango yanya sana akamana gosoma diruwe likira barumi ngainwa barumi inwa banyanuguti engeria yebibe inki na makwe kwende ekebwa ya tata nyasaye
no mwari wa kale na kale bongo to kararia ase Yesu Kristo oyoro muneno ito nakimwale bateba omumururi akanyoro murembararia ase korea akamera bateba iga I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back, no turning back, no turning back. Thou art behind me, the cross before me. Thou art behind me, the cross before me. Thou art behind me, the cross before me. No turning back, no turning back, no turning back, no turning back. This young man akanacheki nanga bosibu alemkiarolire no musaraba maega sarura marua nejisigara neza korebeki eororo ensena manganaye lakini bosibu alemkiaroje no musaraba kali omote omusaraba kali omotocho rire ba ukakwa wa cross igoro omusaraba it is Jesus Christ obambe twaralia asumusaraba na chago tebanga hono kende nkerindoche ekendigerete niki no musaraba aso musaraba omoremeno koredeki no aso musaraba obuyambo koredeki boro bona kana cheki nanga no morembo bwo koredeki okonyorekana iuna batebana banyasai Martin Luther prayed for that give it agasabera keukieke kyobo mubwari wakale na kale na yeka tuwasomele tabu ekenene kyoko manuka isato ikomina kianda nemerongebe nga baringangete igonko baege susuro igonko barongeia eneka na barongeirie bajija sende bayiborege sieri ekarabulirango yenyasai omana watebanga behold I stand at the door whoever will hear my voice and open the door ondore wirigana na iredo kit ai urege sieri ni soraria imeno mbayaye na wetani gosoa ni ndagara monere na wetani korogera nera mona iche nere ni mwimokereri goro mweke okyo nene na ijoro na wete bibe tata kangendo kit kyo nene sina moja goteba na wikabona ngeje karanze te asegero ogyo buri kwango kwa tata lekena kimatu nuda tebezenga bosibwana ikindoche no musaraba akamuna kona cheki naiga ochakera naiga nche na anachire kina agasabere kewe cy'umubare wakanaga ekera saberete omorembe ogogira sai koro yaye akamanya koranga obeiro musibule kurwasegendo kiki kurwasebibe iuna gukwana ngari tukeri no mati nuda kara ile akarote ndote gateba iga iwa akarakere chobo chaso musibwaye akaranga oyonkere chodararia aso musibwaye ekerara ile ali ekerara ira segetanda kiaye bono garia akamesanga gorede kare ngororo ali esara ile abana banyasai iga wono Martin Luther akaroto butuko bomo akarota iga inga inena arorire kerecha obo chaso musibwane okekogera nyorto mure moisora se koreaye osomiringa engeri yevene dokike namakweri akia kamana koronga uchimate ili yalikira barumi inga korende ekebu Kenya sai no mwari wakana na Martin Luther etlanga man omondo rebo kyoga isigara choka agateba ngeke kale no kale tukeka kingo sabera kera saberete agachuno moboko bone kale no moboko obutuma karoto chindoto akarwa setani okomonetera ebiribya yakagati biyale gokora akanyora ile kitore chinene akanyora aliyesabe kereto komoko kwaye
Saitani agacha akabekerera okoboko kwayaria akamurikira ebibi byose pinga nayo munyeji sigara nayo molevi nayo okonywa marua nayo okora utumani nayo munyata akaboni Martin Luther ebinebe byao agatewa ebinebe byangobe nebyane nande wasoma ngana ki engeri ya bibenge dokiki namakwe akambori ne bone ebinebe byao ngene byane Imuna Saitani agoterwa na Lucifer na Martin Luther akamateye ibi byose bine byangobe nebyane akamateye iga ebine byana yekerecha kerecha bine byana ni manyete no munyoma rukoredeki ndi no mwiri koredeki inde no mujisi garangoredeki inde akareta aliye kitabu kile saa muligita mwani yonsi akabekerororo akamenya kumatebini akamatebia Saitani akabika kwa kwaralia aliyesevi Biblia taru swabako kieki elinda atuwe Biblia ya Martin Luther akamatebani bebi ogo siyali kare na kare Martin Luther akamayewe chakaiga igwa ayekerecha Rusha kwa wasa wadendo kieki asobegete Rusha kwa roro sio kwa kwa asivivi ni manjile byane bi lakini usiyendo kieki Rusha kwa roro akamukone era uliyentangani neya kabla kamatenga ya Saitani rusigendo keke okoboko kwao tarusi koboko kwae iria kuone round ya gatatu nga ayekerecha aseri taria Yesu rusigendo keke okoboko kwao Saitani agatama okoboko keke okonyegalikuwa alia sabe to koboko specific scenes cha Martin Luther akanyorona okonywa akanyara motu ya sigara akanyara unyaka lakini motu ya save Biblia akanyora abiri kirenga badon akanyora bali bako gwebe usi ngebe motu ya ile ndiri kana ki kwabeirwe nande kera ko kwabe ekaramu ya ile toro nembaliri tari ende yonsi ekaramu ko ekaramu nembaliri amana nama yango sana mabe inga nama kweli alikuwa kwa lakini the blood of Jesus Martin Luther akareka mwilimbali akamawatelekere go move your hand the blood of Jesus is sufficient to cleanse me I am Martin Luther from all my sins akatem Saitani akaruo usio kwao ebigene byane lakini amani nga Kristo nakoreka naisaye continue the Martin Luther was educated was biblia telling this young man akamakuruba akamenyobuki mabone no mugoko akagoka ngoyo niche na abeirwe bibe oyo niche imunabate abana Nyasaye imunabate oyimate Martin Luther said under his hand it said the blood of Jesus Christ cleanses Martin Luther from all his sins. Amaninga Kristo aisaine aliasoko mukubwa bekiroronga akanori kenya amaninga Yesu Kristo aine kwosubya ebyango bya Martin Luther. Wojinse ngomene batewe Nyasaye. Iwa yamanyinga nabara wosibi naye itukulyariri yare rumuni karansega iga. Omana batewe wojinse iga nabo akore tomoremba sobugima bwao nabakore tomomoka asubugima bwao nabakore tengane kurukuwa okwaberwa asubugima bwao omana batebo kinseiga abana Nyasaye nabera nyarekane owaitabe Kristo sebikobosa nabera nyarekane kwabere kanisa semyaka 50 asemyaka 70 lakini Martin Luther in a single day akabatiso wedra so mwikomo chenu agatebanga Kristo na isaine wonzigura zindikiki owasewe ayibune karanzeta miaka 50 ole kanisa lakini wate wakwerere bibe lakini ando kairane raralia asebi kwa gakorire waweka nire sense ikoruka marugina ya karagedukiki ande yairane abana banyasa yoneshe sinajiba kumetie unaweche sito kumetie abana banyasa ngaeta segitelimo ngamagate humugano igoro mo Kristo amenekanise myake nenge lakini arabunya bibugo kumya obwatenya sago sasima ngata konyora kumbe na atugede kisese kumbe kisese kyargo cyendagira obo tukobomo
akanyora kisese kerare isiko kisese jya kumwe na ki na indore no maneno ito oncho kyo aberegeterianda kisese kigamutama kisese kigakubwo kibejirani moino kigotabanga wa gukumiriye nande nkeke watagokora kigakobanga wa twagukumiriye kikagenda gucyomya rebe moino kera abantu bakikobanga nkeke cyamino kera igo bakanya n'umuntu bigenda bakanya diki ukuminyoka kono urabe kanise myaka 50 lakini kwa na wakanya diki kuwa na gotureka kisese yakora ugongoji moino kigakoba kigatwere menyeri kigatebanga wa twagukumiriye lakini Martin Luther asema kama sinini akanajikina kumukorera Nyasaye igwa bana Nyasaye imyaka 50 ogaita naseri kosa ando ukaiwe tabo ariko runga Chavez ukaiwe tabo ariko runga Ben like my name ukaiwe ariko runga Joseph aseri kosa ukaiwe ariko runga Martha aseri kosa lakini mtogo kora neje zikare kiangete tunangotera na bora kuona gari kulia wala Nyasaye to kunyara kumane no kene ase omugokuru adikonyora wale nyakane ko bangangwa kurera abakristo banyanuguti my brother uri awo jantegere kwale ko bangangwa kurero tumanye tigo sino kikonyora gutoreka kwareri wakare na kare na kigo sera abo bororo bonene na bogo kura kuririye sai na kigo sera abo bororo bonene igumna marikago teba abana banyasaye ora taramo nainche unotere to brandiogo mbwati bono ngotara to na epaka sege tuno gekoro ya karibari tahiyo karibari taramo nainche toika sege tuno ya karibari ya kora ganti karibari Yesa gatariwa oyo koirwa oyo kona jerubi nakuswa Birato kumukana mondo dari kuba so tubane airwa serode okoirwa serode eroto gukana kino joma ja somonto moira ni asomo twense moyaye akane unna Birato na inde Birato kerago kikomo na kera omwono Nyasaye mukaya karota Birato otarati gokya akamotebya kogo kikona kera omonto riekina naorogatiwe Kalina komoja konde tawakalenda kiti tomo na kina Irata akagenda akamana bateba iga umuntu uyu mwande teire tabwadikendo kiti tabwati komocha abana banyasaye igotara na ndi Calvary biratekera iweyoge agatebanga inguko basiborera ne elindo yoma asiborwe oyo ndamala kobambwa bakamanya bateba omomori bezagarendo kiti Mubambe. Tito promise goteba iga. Pilato under political pressure asenye injoje omugambi wense akobo akamukumira omwana Nyasaye. Agateba nganje kiro gikomo cyara kinaga munagire kina. Akarudari choki agenda kurandike akikobamberwa. Wana Nyasaye Yesu akanaje kina gusira kare na kare erinde naje tumero gotorega kwareri wa kare na kare oyo utamanye tekebe akabako ko rugendo kiki kobekebe Yesu agatari woji Calvary lakini abandi gataramo na inchi abana banyasaye ekariza gotari woji Calvary ekerabangi nabamanye toboro bwo ibiro mwana nangene Yesu wakorede naringi na Miriam wakorede naringi bakamenya kuruoro ko bagotari Yesu bucyaze Calvary omusibo muri taricyo kikamorosia abangi bakamenya gotera koreiga omwana Nyasaye tarenge omugurumi omwana Nyasaye tarenge omorogi omwana Nyasaye tarenge omorami omwana Nyasaye tarenge omoibi nigirende moko muboria bangire bagatera bamuburikiye maji chagi bagutara ku Calvary. One young man okoroka Simon the Silent agataka makonye Yesu ndukiki umusaraba abana banyasaye ebibi byatumire na itukurushi umuntu wadosemya
ngaito mushimondorato torie kurwa somo berobebibe Yesu agakonya na Simeon akamatebyo manene ntunabanya bete toyisaini tigamuriye dokiti omusarabo oyo Yesu akudurwe karichi ojikalva bangina bakarira kewaro cyoere rupi bakamya kumatyo manene watamada yakore dokiti kanye Yesu akamara kubarigereriga akabari wicane giti ino ngina akarete n'abamuna bakera bakorete naho bari Yesu kabarira ansajya kwabura mwegiti akabatebya abange naba tiga akarona bago iteragendo keke amarika munago itume tereki agatebya abange nabari tiga konde yanje ereragendo keke inwa banyene nagendo keke n'abana bayi agakoro bateba banye bagakoraya ekero mutore naki omubese kibara kore ekero mutokore ndike mo kumanya ina mangana yobani mo kumanya come to tell you inchwa se yukiyegima ngatebi ngaki ngiyesa minute ngonye bagokoraya omutore omubese kibara kore ekero mutokore ndike wo mire igwa bana banyasa Yesu akabuduri mwemetariki Yesu agatura mate Yesu agadeterigwa igwa abanyasai igwa akabikira ubutwa ya magwaso mutwaye akabutorwe medarichase umuberaho bigereria obosoko yezanya kasama isaye bigereria manga witeka kurwa sama isaye wika bigereria abana banyasai amanga witeka kurwa so mutwaye zo wika okuburi noko oyo wano ndingo witera amanyingaya oyo witera amanyingaya kurwa so wika igwa lichibya manakenliwa ngoyo Yesu mwana Nyasaye igoma nabatera Yesu agakona manganaya nyuma ese trabororo oyo eliyetariaye amarayika baratere omachenu bigari omuberaye obutokiranire oumisirwe aboitera manyinga wapirime jariki lakini Yesu mwana bateba Jesus loves you enough to die in your place. Can you turn from such kind of love? Na Yesu gago na chiriwe kinago kare wayons elinde agenda akukare na kare asenge injiri yangu byanamo naye bwanchani bongana na kyabara banyasa ekara malikaga teba na kinyasa karende gike ayande tensi wika kamuru mwana yorena ki omumwima ngonde kwensi yorege no mwana ngo onyasaye ta nabira mu bwariri wa kare na kare kodo utamu yeneti na asiriri kare na kare bana banyasa kuna muikaranze tebuyayi paka abana bake bategerete ngitwacha gukora nongo tore katokuri kwari wakare na kare kama ko wasebibe muwonjo kero muri Yesu kizaria asomo saraba igo abana banyasa igo abana banyasa una malikaga tero gimate Yesu agakumya ine ukiete bagokora ekenije bagokora eya akaburise nga ukiete gose bagokora igwenganira gukwano bunagotera Elia bana banyasa that whosoever the word whosoever doesn't say the black man or a white man or an Asian, it says whosoever means you and me. The word is so whosoever and but the whosoever abako musungu unajiko mwitabo mwana unyasa nabako munyanuguti abako mubasi nabako mumusamaru munanchi na uri mugirango sitoro najiko rambiri yango yanyasa hari bateba nk'abanyanuguti boka yabateba none uri makariyo tara itabe n'umwana nyasa nabwo bari wakare na kare na yegere tangu yo komanuka ikomina nye orokero wasta na sabara wateba iga zomera sege osi ngadena had the voice. Then I saw Nzome Elisa na kuja na hadi right voice lakini uko mara yote ronga elium karora Nzome verse 6 and 7 elium karoma mara ikonde oko iruka igoti yamare oyo ni gari ngene ichiri ya kare na kare okora lya wamenyeta sense abamenyeta nyanduguti abamenyeta boas asekerega sakuba kokowas amate n'umunwa n'abantu obateba basebene era agateba siri ogirinene boyiroke Nyasaye nakomotobya ekyagera ensa yokuba mwanya wadera kolik
yaike kaza wa inche lakini angels message nere yinkurande mu malaika oli orojo kiruga batia mare seitonya mira bosamara lakini bo asingone inde obo ikana ikia omu malaika ogatatokorana injiri yariri yakanaka obateba onchoka abanyanuguti egekogera ensa yokuba mwene wandu yakore yahiki mu malaika oli wana orobeti basengana yo bani no iga inga omu malaika yasao ntomire ongere chingu nokobwa ontebi minyoko bwangu oikenya nuguti okwemere kode eroro obatanga selaba basi mwakero mumwa na kere kabira obateba obarandi yasobulu meke gusi bayoigwe wakogenda bangera ndige songo bayoigwe obatebi na ke. And I saw another angel flying in the middle of the sky having an everlasting what? Gospel, saying, verse 7, fear the Lord and give him what? Glory, for the hour of his judgment as what? As come. Which kind of gospel? Martin Luther, young man, a drunkard man, agakwa no aneka yetara ikera motore akatore kepi lakini he will be found in heaven. Na yale watoka abana banyasai Martin Luther banyasai watoka because ya kwete badanaje kina kama watu ngo mwede Yesu Kristo igone ngane uko na bimate ga abana banyasai. Listen tegaraga debere abana banyasai nga ondebese na bomo songo na bomo arabu na bomo busina bomo ngere the word is forever. John 3:16 ondebese ora mwene taasira kona bomo wakana kare gona banyasai. Peace can be yours today. Omogoko na wara moyo ulikuwa na nkora ndi nchire yega iwa freedom from religion. Omara melota asoma tokora ndi nchire yega iyo bona kwa bebe ndo kike kwa bebe bebe na matu bitatere na tuwa roma le basa nkora yana condemnation can be yours today. Nga na wara agari ukanda kana wakaira kama nganaya kachewa chewa eternal life can be yours today. God torike arakarenga arakabe mbara bana chire osirani kare na kare onya mangana ya korandigo mbara bana chire otore kare kana kare murika na sana ni ko mangana ya na bora na chire osirani kare na kare na bane bara bana chire otore kare kana kare. Can you turn from such kind of love? Oko no in man, which kind of love is this? Na kinyasaja ngeke tokie ense akaruma no rela omomo ondewe sura mwingine ka akaruma tokie tasira kwende abalo mubwareri wakale na kale wana wanyasai inyo mwana omongina ibolete tegerera na akolo korani sieka jibu na akolo korani kora mangana ya tosoy mogendeka ngomongina omokungora na bakwenda kuwagenchamu mugondo umwana mogonke gote amubeka sekiri yarare okora kwagenja kwa agendenta akikiro mwana Mama likaote kali yana ngokwa ya sai ga kuna samariko basabege ma hagote bana umukungu iboto mwana bako bagende mwana lakini Yesu anaotela I the Lord kiko kaya duke Seito asingiroi dance agaito mwana oye akaweka hilo asoro agaito mwana oye mumura abekembe andaka mwe Seito agaito mwana yakaweka hali jamu ni monyeti bane ke kona my brothers na ban bane ke kona kazi abange bono agataka tebye kori kialenga onguti utumulero nakora nali na sawale na kora ndo kitu lakini nguti kutaboka butugati nanyora mamuri n'abantu bago batumurira aralia mwana agatera nyina sudi isango ly'abantu abantu bari kuruwa bari kubakiba ni musito
tago chesa no muntu yo ligere ndo ko jo ta ko randike igere mutaga okwani milioni kwani milioni hotel nga ige kienyo ndo chene chianga ta ko digere mo akore kwano yo hotel ni chianga ndo che ko to manje ko ekia kwarangera ono digere go Pantu bakarangire musanga no muji besuko antu bakiko kwa bantu barwali bande babuko. This young man agateba igasozo wari sango mama no mara yako neki nande kedo taka musako ngito mutaka mwaye mwana akaba mukageti akaba tago chesa nabantu abo muri chianga ega ekyanga mubaruti agayito agacyarare lakini akara muitete anda kabekira abantu bari innocent n'abantu banaga umwana ne kwa paromo to kana ukona ngene no mara ngero ngitike agayito mona ekamanyekana bana wanya sana Yesa agate basi kitabu cha Isaya eye 18 usomere babo ndio kwa sababu wangu motengere numu ngore jibu kumuri kemu kwa sababu sisi inu ndigere audience wa merwe ni nyuma itende okwana. Now that's the Lord says, come and listen together. Doesn't matter how much, how little sin that you have done, come and we sit and listen together. Omaneni abateba inchito gambirane no nyebi binu byabalire mbisibiwe birabese byomunamagana yembra onye byabeire maneke beke yome akerengere kebome onye byabalire birabese byomunamarionya ekingoni karansi nonye mono mayandu ikari moyo na kweti tinkuma negosena untugete erenango nanyasa ngakore moyo egesiri kyamabere na kike wasike saka batena byabali nonye kero kyabo cyeri ko ile dike incho tukaanza kwane tugambamo nalo kwana sida byabo ko dite yamukura nana ngana kyasama ngana yo musaraba nana ndigwa asabali baje gusire gari naki obuli asabali lakini asabali baje gutori kwa erege dike kinguru asoma no itomo Yesu Kristo Laba mugano rasiminko mwarasi kandi mugano abana baya nano ko muri bako mugano noye basigale mo balenge peacekeeping ase esevi enene yense ya lengi mwaka 39 ekaira mwaka 45 bakaenda kurwana ali bacheremani abakamurano n'abayiso bagite second world war so lewe momanyite mu Burumi nuko seiso sokore agite second world war bakurwana ali ko bari mali bacheremani sibaringe ekambi bakarangese ya poile abasigale 6 bali ngamo banchaine bagateba ninga bande gutara ayo magateba ngaya abamisa na wara bareke na wara toite omusanyo yomo bantite muno nande basigita asesegi akabade my friends let's go for a walk. I'll make sure kero yo muito grande no leki ole mo bana mo niwe akabatelinga gakomo nero ba musigita asesegi umande taxi munakweba chabisas bakagenda akabatelinga ni make sure la twakori gati tuende toremo basabutara Maria soro sana ruriyo abacheremani mwate chama ni chisana ibende kichinyingi nanda baronese iyo bakuizo munye chisana bagasabutara kiza cyamo gasogati ko bagutara bayikasi ko bakarama bisababa bagasabutama ko basayete gutama no bano mubani ya kwara ende yabasera abarendike bagatama nande kero mukubu ino mwana nawe taburiyo bateri ayo yo muwara nakyo akotera kimontiga mo barendike
na kimumbi bakamenya kiwa kumaya kero mundaga tero naki birenga bare mbiki nanje pakori wa tene tinga na bangwa tema mukari yatiri mbaye ero tange naria ote kuba kuminyoka batumbaya ayomaga kwa isasi okobo akabuzi akuru kutegura ngaki basani bane ngaki bakanya no watena no mecho watene tole mo kimwantigeraya agikurura ababisanga ibale umumurori obatebe tinga niteme mbere mwezi mukoreki more moya akayuri biro umwana wabo ibade ba akayana akamuburia akamubeka iga abasabuta manere kugeza badeki abasigari bako nabara basikingo wasicigunya bakubeka mara akamiyoka nera babisanga ibale akamukurura igana nyamumede biki eko tetela kwa prusazale manyinga ngo iteka ekaba kuminyoka kuba ikire isibamenyete bagosora gutponsi basoyirime noyo wadatiza zinero sai wararia ime oyo nero mutubire ko maega nero raria nero le maega aga polisa yako aga polisa yako aga ko lakini agatoria omumuroria n'abamawo ni kiuli uri wabitiza zerere asoko bakabagaye egakiri kemo bono bakayiburusa bagacha mumuroya agacha sobo buna kenyaga nabarenga itomogere akamanya kuruoro abayiburi bori okwete kana ndi bakayenywa bakayibwe story karako ni umwana obo igwa story san oyo wangi turisasi bari wakayunga umumuranare ariko konya lekera abandi agakwa bakakora matanga bakayibwe ngakite mu muri ko ariki gocha uri okonye agacha ne gari yakagembya akonta ake oni aperureita abayibo mwana uri bamuganyiti ate ko bayi story na yakorete na yaringi mungu akaronsi ndagera abakamwari ni nyumba lakini mumuroyo batinde taro morebe cyakagende mungu akaronsi ndagera kumya akarete ndagera bakanediki baragere omari akarete abaheresi kerako ndagende wite kerako ndemo kwana oyo ko bateyo mangane yo bosare biyo wenya kamuna bagakora story kuna akonye dekorete bakarasa no mwana oyo iso mwana oyo kwete agayigere esiyo yakamabeba kanenga koba agakoba umumuroria akamusari gari ayenye keraso de gari agokie gari ni kinguri chego mono akaimuka barimo maje ko ngi gari mu mulisia akaimuka kama huta mange egasia rama kinche kero kuimuka nesi pia egari ko neti egosia kinche mwako ya spese mo gada ko bi tamwaka kawa so nyumba yaye akanyoro murugi wayo karaste kirogo ogwitira mariga ko buri mu gakwaye ekela kige to mwana ekente kala kige mwana itakwirete ekela kige to mwana itakwirete akwirete akarera mariga munga kumura kuri akamutinya bana banyasa nakuru kwa how much more na Yesu Kristo yule the only son kwa nini gusira kare na kare Yesu akakobeka usichimbaba akagobeka asichimba umego kiko biblia asichimbaba ije batebanga umubisongo tatangu itangeke tangu itaengina adari itangeke no mumuroria akabisoma murundi oyibona kutarara yuraye agakwa akera makuri yowe na kila se Yesu alikuwa rosi kare na kare akanyora makweli akavuga kwa kike takana elinde jana tara kike tani wakana kai bana banyasai mugasore rega takiokoro akomanyika kwa wele bibia nkelinga na ki angama kike ebibia and nobody on the time of the asawo mwana muna montere bibia abana baiga on the time na abo mwana na abo muntu mugima oraike asobosibwa tata kero yo mukate le bisibwa kike wekina na towe takina yebweka na wama tena kwa beye you need somebody and this somebody is Jesus Christ. May the Lord bless you. Amen. Utosawe
Omoneta ata Nyasaye omutongiro nense ebakonese kone byao wakwanire gotasora seri gori yogire mono wakwanire gotas tore tweigure Nyasaye tokonya mangana tweigure akyamanya singore kito tawase epara igoro kinyoni gichora gusabantu batake tawase rige na igore bitare etame kolenderi ngana byao byagura seri bariya na ige kana barwa bamukiya maboko bateba tuone kirikira mutaramu na Kristo bana kirikina kokona Kristo kwa mwana Kristo Nyasaye nonye mbaraso ime ya macha mange nebondo ai sekurara tara nore batiso uno muyuri atorekera somo saraba Nyasaye umunyira sobore twaho bono batoko batoka nise cyukuragira yana bana wao bakonye bayira nere sabato asibago Nyasaye ndiri kumenya sabato bagenda anare gusaba n'umusombo ondorenga abono mambia ta tigaranta ta gene gisabari cyaye okore nabaraso kanya no musaka no kwepara yaniri jimi gutumugire sabato bayina bonsi totegere kuru asiri okyo cyobane ekora basamba bara kwana batara kwana bara rani nginde na inde samo niyo moyer marago Nyasaye tokorita guteba nganya sawe umwege no sore ne sabato ya haleluya wetani biyonzi utu abrekera mimi yakenjo amana ni weteri asene Nyasaye na injimwa nyabandu na manyige yebibe kago tori abana bao na injamwa na tori da Nyasaye bono gorosi ko mwana wense ekara biga bane manyiro kuya abatwese mulingana ya Nyasaye owanda kwano bani ko ya twese biro tori kwao Nyasaye biro tori wakana kare ondeta asira twese biro tori wakana kare Nyasaye biyamana